Het is nog geen zomer in Jorwerd, maar de voorbereidingen voor het Iepenloftspul in de notaristuin zijn al in volle gang. Vorig jaar werd door corona alles halverwege afgebroken. Nu is de bouwploeg alweer een heel eind met het decor. Ik ben Wietse Blanke. Ik ben hier 50 jaar in Jorwerd en ik ben protte bij het Iepenloftspul belutsen. En mijn functie is eigenlijk de man onder nog wat verdelen. Ik moet zorgen dat er wat ark komt en wat schroeven, boel en de man onder nog, wat het beste is, wie het daarbij heeft en wie het daarbij heeft. Dat is eigenlijk mijn functie hier. En doen we hier vorig jaar corona? Dat krijgt op het verkeerde moment natuurlijk. Hoe viel dat voor jou om dan net meer mij te werken aan het Iepenloftspul? Dat wie vreselijk geweest. Want dat wie ik net bij is. Net alleen nog om die corona, maar ik bedoel, ik heb er 3 keer op de plaats zitten en dan heb ik altijd dat werken wat bijdienen. En toen komt die corona en dan houdt alles op. En ik ben hier in de Born, dus ik hier helemaal niks. Dus ja, ik vind dit altijd wel mooi. En want nou gaat het weer los, dat moet wel goed vielen dan voor jou. Ja, dit is prachtig. Dit is heel mooi. En wij bergen vrijwilligers, dat is de allermals. Dat is Jorwerd, ja, dat is abnormaal. Maar dat vreeg ik mij wel af. Hoeveel mensen doch in Jorwerd nou eens mooi met het vrijwillig wezen voor dit Iepenloftspul? Dat ben protten. Ja, de ene meer de oren. Ik ga over een hele jongere ploeg. Wat zwieren werk, dat heet nog maar die balkenboel, dat is hartstikke zwieren. En als ik dan die jongeren oproep, waar kijk ik goed mee op, dan heb ik samen maar 10, 15 man bij hen hoor. En dit ben de oudere ploeg. Wij zijn dus de elke man die bij weer. Die ploeg is eigenlijk al Hendrik er krijgt bij komt, dat is een naaien. Maar is de hele ploeg is 70 hier geweest. De oudste is 79. En dan hoor je met z'n wat heen en hij kroept er onder de trouw. Dat is ja. Want dit hier is het al ek heel uitdagend decor, had ik begrepen? Ja, het is een hele grote draaicirkel, dus krijg je iets als soldaat van Oranje. Dat is ja, het is heel moeilijk op het maatje zit met al die gelijk draaien. Kom als er 400 mensen op één rondte te zitten, dan ben 3 ijzeren ring en dat moet mijn nog verbonden worden, dat weer heel moeilijk is in het begin om dat voor te krijgen. En we hebben nou voor nodig, het draait nou. Nou met de omballingen eromheen en nou met het voor te maken worden. Stel dat corona nou toch weer opspeelt, hoe is dat dan? Het stekje op zichzelf gaat gewoon terug. Dan maar met minder mensen, maar het zit daar raar bij. We hebben het laatste Iepenloftspul van het jaar. En dat staan al in een oorgezeld, dat... Nee, dat leeuw ik niet. Dan de helft minder mensen erop, maar wij komen op elkaar.